Si Wia, Romana lagi senang banget ya. Ada apa ya? Mau samperin ah. Alhamdulillah, sekarang Bang Arya udah jadi manusia kembali. Wia senang sekali. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maros. Dari mana mau kemana, Maros? Oh iya, emak baru lewat. Ngeliat Wia kayaknya lagi bahagia banget. Ada apa ya, Wia? Iya, Maros. Wia senang sekali. Bang Arya udah jadi manusia kembali. Hah, yang bener? Alhamdulillah, si Arya udah jadi manusia kembali. Wia, ini siapa? Itu Maros, Bang Arya. Oh, Maros. Oh iya, ini yang namanya si Arya. Seneng banget Bang denger udah jadi manusia kembali. Alhamdulillah, Mak. Berkat doanya Wia, Arya jadi manusia kembali, Mak. Iya, Bang Arya. Jangan berterima kasih sama Wia. Berterima kasihlah sama Yang Maha Kuasa. Iya, amin. Alhamdulillah. Berkat doa Wia, Yang Maha Kuasa, Arya bisa jadi manusia kembali. Ya udah Wia, Arya, Emak mau pamit dulu ya, Emak nggak bisa lama-lama. Arya nanti kapan-kapan main ya ke tempat Emak, Emak tunggu. Iya, Mak. Insya Allah, Mak. Arya bakal main, Mak, ke rumah, Mak. Ya udah, Mak balik dah. Iya, Mak. Hati-hati ya, Mak. Iya udah, Mak. Hati-hati, Mak, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wia, Iya, Bang Arya. kan udah janji sama Abang dulu. Kapan mau ngajak Abang keliling kampung? Iya, Bang Arya. Wia juga udah nggak sabar mau ngajak Bang Arya keliling kampung. Sejak Bang Arya dikutuk jadi kelinci, Wia jadi di rumah terus, nggak pernah keliling kampung. Ya udah yuk, Wia, kita jalan keliling kampung. Yuk, Bang Arya. Hai Opas. Ya, Tuan. Apa kau sudah tahu warga kampung sekarang lagi mengomongin tentang masalah si itu Arya? Katanya dia sudah merubah menjadi manusia kembali. Iya, Tuan. Saya juga dapat dengar dari orang-orang kampung bahwa si Arya hidup kembali. Dugaanku tidak salah. Itu orang satu perampok sudah bikin resah. Benar, Tuan. Mari kita jalan kembali. Baik, Tuan. Tuan. Ada apa lagi, Opas? Saya punya usul, Tuan. Usul apa, Koy? Bagaimana caranya bisa nangkap si Arya? Nangkap si Arya. Gimana itu? Sebaiknya Tuan mengadakan sayembara, ngumpul orang-orang kampung dan jawara-jawara tangguh agar si Arya bisa tertangkap. Ide bagus itu. Nah, pokoknya kowe harus bikin itu sayembara biar jawara-jawara tahu untuk itu tangkap pemberontak si Arya. Benar, Tuan. Biar mereka tahu company akan membuat sayembara yang sangat luar biasa. Biar si Arya bisa ditangkap lagi. Benar, Tuan. Mari kita jalan. Baik. Bang Arya, Wia jadi keinget sama kakek. Kakek pernah berpesan sama Wia, sama Bang Soleh. Kakek berpesan buat menyembuhkan Bang Arya. Semenjak Bang Arya dikutuk jadi kelinci, kakek berpesan buat nyembuhin Bang Arya. Alhamdulillah, Bang Arya sekarang udah jadi manusia kembali. Iya, alhamdulillah, wa syukurillah. Bang Arya berkat Wia dan Bang Soleh, Arya bisa kembali lagi jadi manusia. Wia, ngomong-ngomong Bang Soleh kemana ya? Sejak Bang Arya jadi kelinci, Bang Soleh pergi, sampai sekarang belum kembali. Kalau nggak ada Bang Soleh sama Wia, abang nggak tahu nasib abang kayak gimana ke depannya. Iya, Bang Arya, Bang Arya berhati-hati sama kompeni atas kematian anaknya si Simon. Iya, Wia, abang mulai sekarang kudu hati-hati sama kompeni. Wia, abang berhutang budi sama kakek. Sampai-sampai kakek mengorbankan jiwanya demi Bang Arya. Iya, Bang Arya, semua ini udah takdir Yang Maha Kuasa. Ya udah, Wia, ayo kita balik. Aduh, mana dapat tugas lagi dari tuan kompeni. Sepi amat lagi nih warga kampung pada kemana lagi nih? Bikin gua pusing aja. Biarin dah, coba dah gua ke depan. Siapa tahu ada orang kampung. Sepi amat ini warga. Pada kemana ini orang kampung? Pengumuman, pengumuman sayembara kepada warga kampung maupun pendekar. Barang siapa yang bisa menangkap si Arya, hidup atau mati, dia akan mendapatkan upah yang sangat besar sama Tuan Menir atau Emang ada apa tuh? Kompeni. Pengumuman. Pengumuman, pengumuman. Eh, sabar amat. Bagi siapa Ih, yang ada apa itu ya? Arya hidup atau Empeni datang ah, masuk lagi ah. Soleh, dapat kabar belum dari warga? Kabar apa? Tentang si Arya. Si Arya jadi kelinci. Iya, Bang Soleh. Saya dapat dengar Opas ngumpulin orang-orang kampung untuk mencari si Arya. Maksud lu si Arya jadi manusia kembali? Dapat dengar sih begitu, Bang Soleh. Gua nggak percaya kalau belum dalam kepala mata gua sendiri. Wah, kayaknya di sini nih yang pas nih, yang cocok nih buat tempel sayembara ini nih. Wah, kayaknya ada Opas ono. Bang Soleh, Mana dia? ono. Lah ngapain Opas? Kurang tahu saya, Bang Soleh. Yuk, kita lihat coba. Coba Bang Jali. Bang Jali. Iya, Bang Soleh. Oh, ini tadi sopir ngumpulin warga Iya, Bang Soleh. yang dimaksud sembara. Iya. Coba Bang Jali, lu baca, Bang Jali. Kebaca ya, Bang Soleh ya. Coba. Sayembara, barang siapa yang bisa mendapatkan si Arya akan mendapatkan hadiah besar dari Tuan Menir. Bang Soleh, ini kesempatan kita untuk mendapatkan hadiah dari Tuan Menir. Ditangkap hidup atau mati si Arya. Selama ini kan si Arya jadi penghalang Bang Soleh sama si Wia. Hahaha. Aku akan ikut sayembara ini. Kesempatan bagus buat aku ini untuk mendapatkan hadiah dan kedudukan kepada Menir. Hahaha. Aku akan membunuh si Arya. Si Arya untuk jadi penghalangku selama ini. Dia yang selalu menghalangi aku untuk mendapati si Wia. Ini kesempatan bagus untukku. Hahaha. Benar juga, Bang Jali. Kapan lagi kita dapat ikut kesempatan seperti ini? Mendapatkan Iya, Bang Soleh. hadiah. Ikut sayembara ini. Mumpung belum jauh, Opas, kita panggil. Opas, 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 kita kejap. Opas, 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 berhenti Opas, Opas, berhenti lu, Opas. Opas, Woi, Opas. tunggu. Hei juara tanggung, ada apa lu manggil gua? Gua tembak lu. Opas, enggak salah lu bikin sayembara. Setahu gua si Arya jadi kelinci. Bener Opas. Apa kata Bang Soleh? Gua nggak percaya kalau si Arya jadi manusia. Setahu gua si Arya jadi kelinci. Ya bener, Opas. Apa kata Bang Soleh? Si Arya udah jadi kelinci. Udah lu jangan banyak bacot. Buktinya company ngasih sayembara buat nangkap si Arya. Gua nggak percaya kalau belum bisa ngeliat dari kepala gua sendiri. Ya udah, sekarang lu buktiin aja sama company. Kalau lu bisa nangkap si Arya, lu akan dapat imbalan dari company. Mengerti? Mengerti? Yang bener tapi. Bener. Kalau lu nggak percaya, langsung saja lu ke company. Ya ntar gua ke company, gua pengen tahu. Bener apa kagak? Gua buktiin nih sama lu nih. Ya udah silakan. Kalau emang lu nggak percaya sama company. Ayo Bang Soleh, kita ke company. Ayo.